Arthur, Sestaro, toutes voiles dehors. À première vue, les Maritimes s'embarquent pour un cavalier seul. Premier essai dès la 7e minute donc. Impression confirmée quand La Rochelle récidive sur cette accélération de Maxime Lebouris qui conclut en deux temps. 17-9 à mi-parcours, le Stade Rochelais reprend le deuxième acte sur le même rythme. Doublé de Sestaro et c'est le pénalité, ce 5e essai pour Thomas Fournil qui au passage claque 24 points. La Rochelle déchante ensuite, certes la victoire reste du côté des Maritimes, mais le point du bonus offensif s'envole suite au final d'une équipe de Massy qui croit toujours à son maintien. 3 essais dans les 10 dernières minutes. La Rochelle s'impose 40-87 et espère ne pas regretter ce point perdu.